Molweni, ndiyanamkela kulo mboniso ulandelayo. Namhlanje ndifuna ke sithethe nzulu ngee-equations ne-algebra. Njengoba sasiyenzile imiboniso esekuqaleni sithetha ngee-equations ukuba kuxa sibalayo sifuna ke ngoku izibalo zethu zize ke ngoku zilingane kwaye zigqibelelane. Ngoku kuye kubekho amaxesha apho ii-equations azikwazi kwenza oku, fumanise uba azilingani kwaye zinokungagqibeleleki. Ndifuna ke senze umzekelo nje olula ukuze ukubone ukuba khe kuyenzeke ngamanye amaxesha ukuba ufumanise ukuba i-equation yakho ayikwazi ukulingana kwaye neenkcukacha onazo azilandeleleki. Masenze umzekelo. Masithi ubizwe yinkosi. Inkosi ke idla ngoba ngunomcebisi wayo ecebisa kwizinto zasekuhlaleni. Ngoku ubizwe ngumcebisi, ungabizwa yinkosi le, ubizwe ngumcebisi wenkosi. Abize wena ke kuba uyakwazi uba uyazenza izibalo esikolweni kwaye ubalasele apha ezibalweni. Abize wena ke ukuba uzomncedisa kuba kukho le nto ebekudala eyibala engade afumane isombululo. Acele wena ke ukuba uze umncedise ukuze ke ngoku ufumane isisombululo. Xa ufikayo afike akuxelele iinkcukacha ezithile ukuze kaloku uzokwazi ukuza nempendulo. Ukuxelela ukuba kule veki ipheleyo ebeye evenkileni wayothenga iikhilogram 2 zama-apile, wathenga nekhilogram 1 yebhanana. Zonke ezi zinto uthe xa ezibhatala zambiza iiranti ezintathu, 3 rand. Kodwa yena akakhumbuli ukuba ibiyimalini ibhanana, ibiyimalini iapile. Yena ukhumbula ebhatala iiranti ezintathu, ebhatalela ama-apile edibene neebhanana. Uphinde uyaxelela ukuba kule veki ebekhe waphinda waya phaa evenkileni wayothenga ke ngoku iikhilogram 6 zama-apile, wathenga neekhilogram 3 zebhanana. Uthi ke uye waphinde walibala ukujonga uba yimalini ibhanana, yimalini iapile, zinye ezi zinto. Kodwa uthi uyakhumbula ukuba zonke ezi zinto zizambiza i-15 rand, iirandi ezingama-50. Ngoku ke uza kuwe uthi ucela umncedisi kuba kaloku inkosi ifuna ukwazi uba ibiyimalini iapile, ibiyimalini ibhanana. Ufuna yokumncedisa ukuze ke ngoku afumanise oku. Ngoba ke wena ke ufundile ngezibalo, wafunda ngee-equations, wafunda nge-algebra, uyayazi into yokubana into yokuqala kukuba ujonge izinto zakho ezitshintshatshintshayo nale nto uyifunayo. Ngoko uyayazi ukuba eyona nto uyifunayo yimali yeapile nemali yebhanana. Into ethetha ukuba ixabiso leapile inye nexabiso lebhanana inye. Ngoku ke wena ke uye uthi njengento yokuqala, masikhe ke ngoku senze sibeke endaweni yeapile sibeke u-A, endaweni yebhanana sibeke u-B. Le nto ke yenzele ukuba ibe luphawu xa senza izibalo zethu. Siyayazi ke ngoba uphawu lweapile ngu-A, uphawu lwebhanana ngu-B. Loo nto ke izawusenzela lula apha ekubaleni kwethu, singazumane sibhala ubhanana omde sibhale apile omde. Koko sazi uba xa sibhale u-A sibhale umele ixabiso leapile, xa sibhala u-B umele ixabiso lebhanana. Uqhubekeke ke wena ke nesibalo. Uyayazi ke ngokuba into elandelayo kukuba wenze i-equation. Equation yangoku ebeyothenga qala evenkileni ne-equation yokwesibini ke ngoku ebeye ke ngoku kule veki evenkileni. Xa usenza i-equation yokuqala uzawuthatha u-A kuba kaloku uqale wathenga iibhanana, ujonge iapile, uxolo ndithetha ngeeapile, uye waqala wathenga iiapile. Ujonge ngokuba uthenge ezingaphi iapile, uthenge iiapile ezimbini, 2. Utsho ke ngoku ubeke phaa u-2 ecakwa A, ibe ngu-2A. Udibanise ke no-B kuba kaloku uthenge ibhanana eyikhilogram 1, lingana ke neeranti ezintathu, 3 rand. Izawuthi ke i-equation yethu yesibini ibe ngu-6A kuba kaloku uthenge iikhilogram 6 zeapile kule game ebeye kwesibini, wathenga Neekhilogram ezi-3 zebhanana ngoku izawuba ngu-3 b, simdibanise no-3 b, lingane ke ngoku nezaa randi zili-15, R15. Ube ke nazo ke ii-equations zakho ezimbini. Uyayazi ke ngoku ukuba into elandelayo kukuba uzidibanise ezi equations, zikwazi ke ngoku ukuthi usombulule u-a, usombulule no-b, kuba kaloku eyona nto ifunayo ufuna ukwazi u-a, xabiso leapile, no-b, xabiso lebhanana. Zimbini ke apha ezibalweni indlela ongathi usebenzise ukufumana lo a no b. Ungasebenzisa into ekuthiwa esiNgesini yi-elimination method, apho ke ususa into ukuze ke ngoku uzofumana isisombululo, okanye ungasebenzisa i-substitution method xa kutshiwo ngesiNgesi. Loo nto ke ithetha ukuba ukubeka into endaweni yenye okanye ukufaka into endaweni yenye kunye ukuze ufumane isisombululo. Ukuze ke makhe sebenzise le yokuqala indlela, le ke kuthiwa yi-elimination. Apho ke ngoku kufuneka ii-equations ezi zethu zibe bufana, yenzele ke ngoku zizokwazi ukuhlabana so sifumane isisombululo. Masithi ke siphindaphinde le equation yethu yokuqala ngo-negative 3, le equation le ethi 2a plus b lingana no-3. Xa simphindaphinda ngo-3, saphindaphinda yonke i-equation yethu ngo-3, sizophindaphinda nje inani elithile, wonke amanani kulaa equation siwaphindaphinda ngo-3. Isho ke sifumane u-negative 6a negative 3b olingana no-negative 9. Uqaphele ke ngokuba xa sesijonga le equation le siyifumeneyo yesithathu, siyijongesisa nakule yesibini, izawuthi ahlabene u-6a no-negative 6a, u-3b ahlabane no-negative 3b, kushiyeke iqanda apha ngasekhohlo. U-15 sisuse u-9, kushiyeka isithandathu, 6. Sifumane ke ngoku impendulo ethi 0 is equal to 6, into ethetha uba iqanda liyalingana nesithandathu. Into esiyaziyo uba ayikho, ayilunganga, ayikho nje. U-0 zange walingana nesithandathu. Siyamazi u-0 liqanda, yinto engekhoyo. Isithandathu siyalazi linani elibalekayo, ngoko azikwazi kulingana. Into ethetha uba ikhona into erongo ngeenkcukacha zethu, ikhona iinkcukacha ezingahambi kakuhle, zikhona iinkcukacha ezingalandelelaniyo. Ngoko ke ngoku kufuneka ke ngoku siyifumane le nto uba ivela phi na le nto. Athi ke umcebisi makhe sizobe mhlawumbi igrafu ezathi ke ngoku isinike umfanekiso ngqondweni wezi equations zombini, kuba kaloku ngoku sibalile sifumana impendulo esingayiqondiyo nempendulo esiyaziyo uba asokuze ibe kanti ilungile, kuba kaloku u-0 kalingani nesithandathu naphi na. Uvume ke wena uba mawuzobe igrafu, kuba kaloku nawe ngoku sowuxakiwe, ukuba kaloku uqhela ubala, kaloku ubale ufumane impendulo eyiyo. Ngoku uxakiwe ke ngoku, zange wena wayibona into enje. Ngoku ke masizobe ke ngoku igrafu. Ukuze ke sizobe igrafu kufuneka sibe no-b yedwa ngapha ngasekhohlo kwi-equations zethu. Sawuqala ke nge-equation le yokuqala, le ethi 2a plus b ulingana no-3, isithathu. Sizawuthi sisuse u-2a macala, sishiyeke no-b is equal to negative 2a plus 3. Ndiyenze njani le nto? Ndisuse nje u-2a, u-2a macala apha ngasekhohlo, baye bahlabana, washiyeka ke ngoku ngapha ngasekunene. Masenze ke nakwi-equation lethu le yesibini, le ethi 6a plus 3b is equal to 15. Sithi ke ngoku sisuse u-6a macala, sifumane u-3b is equal to negative 6a plus 15. Siphinde sisuse, sohlule ngo-3 macala ekhohlo nasekunene, sifumane u-b is equal to negative 2a plus 5. Uba uyazijonga ke ezi equations yi-2 zintsha sigqiba uzibala ngoku, zibufana, zohlukene nje ngoba enye igqibela ngo Plus 3, enye igqibela ngo-plus 5, kodwa uyabona uba zombini zino-negative 2r, into ethetha uba zinyuka zisehla ngenani elilinganayo. Masizobe ke kwigrafu yethu. Sizawuthi ke ngoku sibeke kwisithathu ichokoza phaa xa sizoba leyokuqala, sehle kube kabini, siye ecaleni kanye, sibeke enye ichaphaza lesibini, sizobe umgca wethu oqondileyo owehlileyo. Siphinde ke ngoku equation yesibini, sibeke ichaphaza ku-5, sehle kabini, siye ecaleni kanye, sizobe ke ngoku omnye umgca, samzoba ngosiba oluluhlaza. Sibe ke ngoku sinemigca yethu emibini emele ii-equations zethu ezimbini. I-equation le yokuqala yeveki pheleyo ngoba beyothenga evenkileni umcebisi wenkosi, nale yesibini ke ngoku yale veki yangoku. Uyazibona phofu le, uyayibona le migca uba ime njani? Le migca le ihamba ngendlela enye kodwa ayidibani. Ithetha ukuthini le nto xa ingadibani? Ithetha ukuthi alikho inani okanye amanani adibanisa le migca, azinampendulo ezothi izidibanise. Into ethetha uba asoze siyifumane impendulo yethu apha, nokuba singazama ukulento kanjani, noba singazama ukufaka nawaphi namanani, sitshintshanise amanani, asisoze sifumane isombululo, ngoba uyabona le migca yehla ngendlela efanayo kodwa ayidibani. Kaloku kumele idibane ukuze sazi ke ngoku apho idibana khona, kulapho ke ngoku zilingana khona, kwaye kulapho sofumana isisombululo. Xa ime ngolu hlobo asikwazi ufumana impendulo. Ngoku ithetha uba ke ngoku iinkcukacha zethu azilandelelani, into ethetha uba ke ngoku apha esilungwini kuye kuthiwe zi-inconsistent. Iinkcukacha zethu azilandeleleki, ikhona into engalunganga apha. Kumele ukuba phinde ke ngoku umcebisi wenkosi akhazijongisise kakuhle iinkcukacha zakhe, kuba mhlawumbi ikhona into engahambi kakuhle, ukuze sizokwazi ke ngoku ukubala kakuhle.